Hesyn ffydd allan oedden ni yn chwarae erbyn Bala, mae Iwan yn reit professional yn ei job, oedd o syth yn ei homework, felly hyn o ma, da ni'n gael sesiwn fe ma'n Treborth ac gweld beth di strengths a beth di negatives gyda Bala, lle fydden ni gobeithio exboltio ddydd Sadwrn. Dwi gan ffodus, dwi wedi bod mewn tair Welsh Cup final yn barod, lle. A dyn nath dwi ddeud yr ogia bob tro dyn ni'n chwarae Welsh Cup, dwi wedi deithio nhw peidiwch â gadael hwn basio, achos diolch yn dod rownd yn aml. Dyn dwi gan ffodus, dwi'n y pedwerydd un wan, a dyn gobeithio ni ddawn ni'n pasio chwaith a fydden ni'n chwarae yn y ffeinal eto sy'n yma. Licio gael y teitl underdogs, cos fydden ni troi fyny dydd Sadwrn, gwybod mae yna ddipyn o Gaernarfon yn mynd i fod yna, so mae hynna'n dod y motivation yn barod, ac enjoyo'r occasion, enjoyo'r gêm, a dwi'n meddwl fydd gan ni ddigon i cyrra'r gêm. Mae yna dros 1000 yn mynd i fod yna, a dyn maen nhw wedi bod dros 1000 hefyd yn yr ofal a falle, dyn mae o, especially mae o'n 12 man i ni. Wel, dwi'n meddwl mae'n bonus da ni chwarae ar cae, gwair. Dwi'n meddwl sef wedi siwtio Bala well, so wedi bod ar 3G. Oedden ni'n poeni pyn bach bod ni'n mynd i gael y gêm ar blastig ar ola, ond dweud hynna mae i gyd ar y diwrnod. Dwi'n meddwl, dwi'n eisiau siarad ar ei ddion, ond dwi'n meddwl bod gennym ni ddigon i droi'n y drosodd ar y gwair. Dwi yn gobeithio, fatha yn deud yno, ni siwr fydd hogiau gyd yn switched on be mi Iwan yn mynd i ddeud yn y training, a gobeithio ni'n pawb cymryd bob dim am bod a wneud busnes dydd Sadwrn. Wedyn mae'r hogiau jyst yn bysio nid i gwirthau chi. Da ni'n disgwyl i gael y gêm ymlaen, mae gen i butterflies fel mae Iwan ydy gwir.